Tapi cara beunyang göt, bèk deungon berbeda pilihan ka neujak corek gob hana meuteumé rumoh. Oh jih hana tabantu nyan pakon, jameun hana idong blah geutanyoe. Nyan utak-utak PKI lagèe nyan ka jeuet pinah. Watèe pemilihan jeuet beda, lalu kupeugah nyang bèk paké. Soe nyang ék ka keuék, gobnyan geubri keuseumpatan lé Allah. Tugas kita hari ini memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada mereka. Biarlah mereka yang mengurus rakyat. Kita rakyat berikan dukungan. Itulah potensi yang baik. Bèk lé peugah. Nyang ka ipeujatah jih icoret, alasan peue nyan kon awak geutanyoe. Nyoe akai-akai nyoe ka jeuet neupinah. Bèk lé neupeutimoh konflik di teungoh-teungoh Aceh. Meunyoe na peugöt-peugöt pasar malam dulu, na peugöt pameran-pameran, peugah bak bupati, buka mata Bapak Bupati, di mana pun, ateueh nama na peugöt pameran, pasar murah, pasar malam, pasar rakyat. Yang pertama, tinjau dari kemaksiatan, bèk meucampu inong agam. Yang kedua, tolong neukalon di awak cok-cok parkir. Biasa ngon pèng parkir mantong kami lanya masyarakat. Hôi jak pèng parkir nyan uroe nyoe gohlom pat. Maka lôn peugah bak Mualem, tolong peuteupat ya. Dari thon keu padum buku model bloe-bloe lahan. Kita sayangkan kepada yang jaga parkir, kita sayang kepada mereka tu. Mereka hanya mencari sesuap nasi. Imita pèng BO di bloe breuh. Tapi setorannya kok lebih besar dari penghasilan mereka yang menjaga parkir. Apa nyoe hana soe tuntaskan? Peue hana lé pemimpin yang peduli tentang nyoe, Bu? Kenapa? Apakah karena mereka orang yang berpangkat? Peue karena awak meuduro? Nyoe hana tabiarkan. Nyoe ka lheueh na informasi-informasi bahwa di peugöt pasar malam nunggu parkir trok lhèe-lhèe boh teumpat icok pèng parkir. Kita tidak menyalahkan mereka. Aturan dan uang parkir nantinya mengalirnya ke mana, setorannya ke mana, dan uang itu dikemanakan. Nyoe beujelas di Aceh. Bèk biôk-biôk teungku lagèe sistem PKI, tatugon tabi rakyat tanyoe bèk. Dena ka hasil bumi tanyoe teungku jikuras dari puluhan tahun. Sabe-sabe dikuras hasil Aceh dipuwoe u Jakarta. Apa yang rakyat kita rasakan? Peue atra nyang na tateumé? Peue-peue tiep-tiep thon teungku tanyoe jeuet keu bansa keumadè kaseb. Maka sabe-sabe lôn suarakan kepada rakyat. Tinggal ke depan kita tameulakèe bak Allah, beutateumé nikmati hasil Aceh dalam pengelolaan bansa droe teuh, hasil bumoe droe teuh, beuteumé pajoh di rakyat droe. Nyan tujuan geutanyoe. Di mana saja, maka kekompakan pemimpin sampai trok bak gubernur teuh kita suarakan. Inyoe kan inyoe buka pelabuhan tambang batu bara nantinya akan hadir di Nagan Raya, dan pabrik minyak kelapa sawit juga akan. Nyoe buleuen 12 launching pabrik ban terbesar di Aceh Barat. Nyoe pabrik mandum-mandum peugöt kali nyoe. Maka saya bukan membela pemerintahan.